bagira ngo tubakibika akasente mu nshaho zabo ahabwe ndo areze kuretwa mizima biyiga marofa karati akasente tiri nko basa kusevinga aho kuba wakwataho aho kuyo mu kasizo n'ibihimba bukafa ko kwata akasente oshizo mwana mu irwara abantu abakuru mu irwara birahazi yate kwa mbana abana bwana oshanga tubakikuraje no kuraje n'amashomero tubakizayo ahabwe ndo arazo kurwo mizima abaturani bagira ngo amiza go bari kukozesa ni bagabagana n'amatungo ente zandirizoba zasiba zitanywire nkakora iziba ndi kumangu neryente konka abo kugira ngo titwine mizi abatuze barinye hako hati ntunywa nente abantu ne banywa ente zinywa uri kubanza ni wari gukora ki ni wari gukora ki yayenda nyo wize babwo ko bahare ninyija yiziba hanu siba nintambura nindeta mizi omwenti nire enjoka tinire kumpamberayo okiko muko mushija kutandika amakambwa nugaza kutulema ahabwa mizi ganuye ahabwe nshongeji abazire nibatina kutuma abana babo babisha hiziba ahabwo kutina bashija kubahamba ngo ahabwo kuba mizi nibagihahare kandi gari mu gishaka nuko mukaba sese batuma hiziba ahizi bahava hari kutaho kutaho mukatuna omukugamba na mukuru w'entebe ya katano ahabwa kabweza Richard Musinguzi yagira ngo egombora yabo ine kizubu cy'amizi kunkanibiza kukikoraho yashaba abantu okugumisiriza 2015 katunga damizi gona ko da district bakatisharayo so oyiroti yontu nywana ndiyo ni nywana no mugomborozi aba chaka tu kugira ngo at least bize batiyaseho babashe gukora ki babashe kwiga kusereza mizo mbyare uri financial ya ndibashoza sente zikora abizi mu district yone nkaboa horuzi wachi mwenda konke kikunsaso muruko gwa buringo tinka uragaho nango kubatira nango payipemwe nango bakagizinga bakagita na muhanda District ya Chegegwa na hateka tunga gamizga National Water and Sewerage Corporation kandho omutawuni ya Chegegwa ekidomora hati kiri hagati ya shiringi rushanju na shiringi 10 gashakwa Philip Mrangira.